Tuizan caan ah a hngetkhohmi le a sunglawi tukmi thucah hmangin thazaang la tlang thei leh sal dingah cahnak caan ṭha in pe khawmtu kan Pathian hmaisa hmin ka thangṭhat si. James bung 2 cang 14 ihsin cang 26nak ah ṭhum aw in tuizan ah hmunkhat te ah thazaang laknak kan nei tlang leh sal ding i cang 17nak le cang 22nak ka run siar ding. Cuvek thotho in zumnak khal thil ti tel lo i amah lawng a um a si ahcun a thi a si. Cang 22nak, a zumnak cu a thil ti pawl thawn an ṭuan tlang i thil ti pawl ruangah zumnak cu famkimter a si ti na thei. A thu thianghlim thluasuah petu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. James bung 2 cang 14 ihsin cang 26nak i thutlangtar ka duhmi cu tuahnak i lang zumnak ti si ding. Bung 2 cang 1 ihsin cang 13nak ah miphun zawng in siseh, mifim mi aa sinak zawng in seh, len le farahnak zawng in seh, bawi le sal sinak zawng khal in seh, zumtu mi piangthar lakah hin thleidan awknak hi a um ding si lo, thleidan awknak lak ihsin thiarfihlim aw u, tiah James in thu a rak cah zo, in rak cah zo. Cang 14 ihsin cang 26nak ahcun mi piangthar in a zum taktak a si ahcun a zumnak cu a tuahnak ah a lang hrimhrim ding a si ti hi a run nolh bet leh sal i cuih thu cu kan pawlkom awk dingmi thu a si. Cule zumtu diktak, zumnak diktak thu a rel rualrual in zumnak deu, zumnak diktak a si lomi, zumtu diktak a si lomi thu hi a run rel tel cih kop ringring i a pahnih in kan run sim kom rero ding. Cang 14 ihsin cang 26nak i langmi thu a si bangin pakhatnak ahcun cang 14 ihsin cang 17 kan zoh tikah hmurka lawng i a langmi zumnak thu in rak sim si. Cucu cang 14nak ahcun u le nau tla, mi pakhat in zumnak ka nei ti sehla a tuahnak a tel cuang lo si ahcun, a tuahnak hi a langter lo si ahcun cuih zumnak cun a rundam thei ding maw? Cuih zumnak cun a runsuak thei ding maw? Ti a ti. Cu James in thupi zet a ruahmi cu in runsuaktu dingah le kumkhua nunnak kan neihnak ding hrangah James in a tah zetmi cu tuahnak si. Cuti a si le cu Paul in a relmi Rom bung 4 cang 5nak hi mi in dingfelnak ruangah a si lo, mi in Pathian hmai a tuah a zuam ruangah a si lo, felnak nei lo pa kha zumnak ruangah i miding mifel ah cohlan a si ti Paul i a relmi le James hi an rak kal aw in an rak dodal aw si pang pei maw? Ziang so Paul le James hi an thu a rual aw lo maw si? Si hlah. James cun a rel, sorry, Paul cun a rel duhmi cu Jesuh Khrih ruang i Pathian hmai i mi santlai lo, dinhmun nei lo, miding mifel i pom kan sinak kha Paul cun a rak rel i James cun zumtu diktak cuvek minung pawl cu an zumnak le an piantharnak le Khrih neitu an sinak cu an sung i thleng awknak kha lenglam ah a langsuak tengteng. Asinain lenglam i langsuaknak tel lomi zumnak cu zumnak santlai lo, hmurka lawng i zumnak a si a ti. Cumi thawi pehpar aw in tahṭhimnak a von rel ci i cang 16 le cang 15, cang 16, cang 17nak i a von relmi cu na unau mipa, unau pa si maw, unau nu si maw, i taklawng in um in lawngfang khen hruk ding, sin ding, fen ding nei lo in um sehla, cumi cu hmu keukeu cingin dai le nuam tein va feh aw. Bawipa in lo thluasuah seh, tiah thluasuahnak thawi in nang cu a parah hmurka na thlah i, asinain a parah thil ṭha na tuah cuang lo si ahcun, cuih na hmurka thlahmi khan ziang so a hrangah ṭhathnemnak thil a suah cuang? A hrangah zianghman a ṭhathnem lo vekin cang 17nak ahcun zumnak khal thil ti tel loin amah lawng a um si ahcun, cucu a thi a si, tiah a ti. Curuangah Baibal Pathian thu in in zirh duhmi cu mi piangthar zumtu cun a hmurka men lawng si loin a tuahnak in a lang tengteng ding a si. A tuahnak hi a lang lomi zumnak cu hmurka lawng hngawng tlun men lawng zumnak i hmurka lawng i piangthar zumnak a si ti hi Baibal in in zirhmi si. Cuvek mi na tel pang a si ahcun piangthar diktak si loin hmurka lawng i a zumtu, hmurka lawng i Khrih nei na si tinak a si ti hi James in zirhmi si. A pahnihnak ah cang 18 le cang 19nak in zirhmi cu ṭihnak tiang lawng i a thlenmi zumnak. Cang 18nak ahcun hitin a ti, asinain mi pakhat in, nang in zumnak na nei i kei in thil ti ka nei. Na zumnak cu na thil ti tel loin i hmuhsak awla kei in ka zumnak cu thil tiin ka lo hmuhsak tiah a ti men thei a si, tiah cang 19nak le cang 19nak a run peh betmi cu Khawsia khal in si e, an zum. Curuangah an zum tukah an ṭih, a thir in an thir thlauhthlau, a khur in an khur thlauhthlau a ti. Asinain cuih thil ti tel cuang lomi, ṭihnak tiang lawng ih a thlenmi khawsia ih zumnak cu rundamnak a thlen maw? Thlen lo. Ṭhathnemnak a suah maw? Suah cuang lo. Luatnak a thlen maw? Thlen cuang lo. Cuvek thotho in Pathian sinak thei keukeu, Pathian cu zo Pathian so a si, Pathian sinak cu, Pathian cu zo vek Pathian a si ih ti sungril khal ih thei keukeu na cing ih nun danglam lo cuangmi, Pathian ih sinak vial thei ih ṭihṭih thirthir thlauhthlau ih a sinak theihfiangnak khal hi lenglam ih thleng awknak a tel lo si ahcun khawsia in Pathian an zum tuk fang men si, santlai lo a si, ti hi a pahnihnak ah James in a langter lehsalmi si. Cuvek pawl ih an zumnak cu ṭihza hra vekin Pathian cu ṭih dohdoh vekin an umter aw tla si men thei nain, an um tla si men thei nain, khawsia tluk fang a si, ti kha James in nasa zetin a run langtermi si. Cule cang 20 ihsin cang 26nak ih a run langtermi cu tuahnak in a fehtermi zumnak thu a si. Cu cang 20nak ahcun sikhalsehla, maw mi aa pa a ti. Maw mi aa, thil ti tel lo zumnak cu a thi a si ti theih na duh maw? Kan pa Abraham in cang 21nak, a fapa Isak biakṭheng parih a hlan lai ah khan thil ti ruangin thiam a co si lo maw ti. Abraham in biakṭheng parih a fapa a hlan lai khan thil ti ruangin thiam co si lo maw ti kha, a thil hlan ruangah khan Abraham kha miding mifel ah pom a si tiin kan vun lak a si le cu Bible tung le vang an ling le dawt thluh. James in ziang so a rel duh ti hi kan theih dingah a poimawh ngaingai. Mi aa pa ih, mi aa ih theih dingmi cu ziang so a si ti a langter duh. Abraham cu Semtirnak bung 15 cang 1nak ihsin kan zoh a si le, Pathian cu a ralkulh le a ralhruang si ding le a phaw si dingah Abraham hmaiah a rung leng ih, cule Abraham in, "Ka salpa Eliezer hi fa ka neih ual lo, damnak pe ko," tiah a ti. Cun Pathian in a timi cu lengah a suahter ih, van ih arsi a zohter ih, "Khizat zozai in te le fa na sung ihsin rilrah malsawm ka lo pe ding a si," tiah Pathian in Abraham cu a ti tikah, Abraham cun Pathian a zum ih, cuih a zumnak cu a dingfelnak ah pom a si, tiah Semtirnak bung 15 cang 1nak ihsin cang 6nak tiangah fiangtein kan hmu ih, cucu Rom bung 4 cang 1 ihsin cang 5nak khalah Paul in a run nemhnget lehsal ih, a thil tuahnak ruangah a si loin a zumnak ruangah dingfel, miding mifel ih pom a si, tiah a ti. Cuih miding mifel ih Semtirnak bung 15 ih pom zomi pa ih zumnak cu ziang si a run langter lehsal ih, bung 22nak ah a fapa Isak raithawinak ah a tuahnak in a zumnak cu Pathian hmaika tuahnak in a langter a si ti kha James in a run langter duh sawnmi si. Cuvek cekci in a vun rel peh lehsalmi cu cang 25nak ah Rahab ih zumnak thu hmangin tahṭhimnak a vun la lehsal. Ziang so Rahab cun zumnak a nei? Joshua bung 2nak cang 9 ihsin cang 13nak tiang kan zoh si le, Israel mi pawl tipi san an rak kan ih Pathian lam hruai dan, Jordan tiva an rak kan ih Pathian lam hruai dan, Amor siangpahrang Sihon le Og an rak do phah ih Bawipa ih lam hruainak thu pawl an rak theih thluh tikah, Bawipa ih maksak zia le Bawipa ih kutcak hi rak thei fiang in a zum tuk. Jeriko ih thlingthlatu an ra thlen tikah, nan Pathian in a lo run suak hngai ding, hi khua nehnak a lo pe hngai ding ti fiang tein ka thei. Cuih ni ah cun kei in hngilh hram hlah uh, tiah Ahab in Israel thlingthlatu pawl a rak kam hngai si. Cuvek ih a thil tinak thawi ih thlingthlatu minung pahnih a rak thuhtertu kha ziang a si ti le cu Ahab ih zumnak si. Kha Pathian fale nu, zumnak cu tuahnak in a thlun camcin si kha. Tuahnak in a fehtermi zumnak hi kan Pathian in a cohlanmi zumnak si. Pathian fale nu, tuizan caan ah Pathian in kut zabengnak ding hrangah hin kut hnih in pe ih, Bawipa kan thangṭhat thei, kan lung a awi tikah kan kut za kan beng. Zabeng timi cu kut khat lawng zabeng a ngah lo. Kan kut hnih in kan za kan beng bangin kut khat cu na kehlam kut cu zumnak a si, na vorhlam kut cu tuahnak a si. Zabeng ding cun zumnak le tuahnak, na keh le na vorh hna an ṭuan tlang bangin zumnak le tuahnak hi ziangtik hmanah a ṭhen aw thei lomi si. Sihmanhsehla, na zumnak cu tuahnak a tel nawn lo a si ahcun, cuih zumnak cun zianghman santlaihnak a nei lo ti kha James in a rel duhmi si. Pathian fale nu, zumnak dik kan timi cu khuaruahnak maw, asilole hmur le ka maw, asile khuaruahnak ah hmur le ka ah tuahsernak ah thlengawknak a hringsuak tengteng si. Thlengawknak a hringsuak lomi zumnak cu Baibal in zumnak in a rel lo si. Cuih thu cu John kuatkhatnak bung 1 cang 6nak khalah min ka zum ti a ti nain thimlak ih a tlangleng ih a tuahsernak cu thimlal hnaṭuannak ram ih a tlanlen a si ahcun cupa ih cunu ih zumnak cu thuphan per a si, tiah a ti. Curuangah Baibal in a tihhmat a piuhmi, Baibal in a nemhnghehmi zumnak cu tuahnak thawn a thlun awmi zumnak cu a si. Cuih thu cu cang 26nak ahcun thlarau le taksa cu an ṭhen awk tikah taksa asilole pum cu mithi a si bangin zumnak khal tuahnak lo cun a thi a si, tiah a ti. Pathian in nang a lo duhsakmi, kei i duhsakmi, James in ca kuatmi pawl a duhsakmi le tuihsun ih in zirh duhmi cu hmurka men lawng ih amah a zumtu, hngawng tlun ih piangthar men lawng si hlah. Ṭihnak le a sinak thei ih hmaizah tlak a si, upatnak pek tlak a si ti theitu men lawng si hlah. Tuahṭuannak rori in Pathian minung kan sinak langtertu zumtu kan si ding hi James in Pathian minung pawl tuihzan caan ah thazaang in pek duhmi si. A poimawh tuk lawmam aw. Mi in ziang ruangah saw rundamnak a hlo maw? Mi pakhat cu vekin va sual sehla, thi sehla vanram a kai pei maw? Timi thu an suh tla khi suh duh, sawh duh nei in mi thu an sut ṭheu. Nangmah piangthar nun dik lo ruangah a si. Piangthar diktak kan si ahcun kan zumnak hi kan tuahnak ah lang hram seh. Cutiin Khrih in sunlawinak a co ding ih kan nunnak min an zoh ding ih kan nunnak hmangin Bawipa an thangṭhat in Bawipa an sunlawih ding. Cucu Pathian in a fale pawl hnen ih in beisei sak bikmi a si ti thei in nitin zumnak ih ke kan karnak ah tuahnak thawi ih ke a kartu, nunzia in a langtertu Pathian minung kan sinak ding hrangah a thu Bawipa in kan zate hrangah mal in sawmsak seh. Amen.